Саха норуотугар өлбөт-сүппэт айымньылары суруйан хаалларбыт чаҕылхай талааннаах график Валериан Васильев аатынан бириэмийэ олохтонор үбүлүөйдээх тэрээһинэ буоларын курдук Үргэл галереяҕа үрдүк таһымҥа буолан ааста. 20 сыл устата сыл ахсын Саха сирин эдэр худуоһунньуктарын бастыҥ үлэлэрин сүүмэрдээбит бириэмийэ кэскиллээх, ону тэҥэ эдэр дьон инники үлэтигэр кыаҕы түстүүр дириҥ суолталаах. Галерея салайааччыта Арассыыйа уонна тас дойдулар биһирэбиллэрин ылбыт худуоһунньук Юрий Спиридонов бу айар түмэл үлэтэ-хамнаһа сайдарын туһугар сүдү кылаатын уурар. Бу быыстапка кыттыбыт эдэр художниктары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу аан маҥнайгы сүрэхтэнии буолар. Тоҕо диэтэххэ, ханна баар художник бэйэтин үлэтин көрөөччүгэ туруорара улахан олох туохтаах сыанабыл ылларыгар уонна кини үрдээн долгуйар. Холобур, эдэр суруйааччы маҥнайгы кинигэтэ тахсарын курдук. Ол курдук аан маҥнайгы кыттар кинилэргэ бу күрэхтэниилэр диэххэ сөп. Бириэмийэ усулуобуйатыгар этиллэринэн, кыттааччы худуоһунньук үөрэхтээх уонна 35 сааһын ааһа илик буолуохтаах. Көрүүгэ барыта биэһинтэн тахса үлэ киирбит, классикаттан саҕалаан абстрактнай уонна аныгы жанрдар, арыылаах кыраасканан уонна графическай уруһуйдарга ойууламмыттар. Бу күннэргэ кыайыылаах аата билиннэ, бириэмийэ хаһаайынынан Арктикатааҕы искусство уонна культура институтун устудьуона Мира Аргунова ааттанна. Кини манна үс үлэтэ турбута. Я представила три работы. Мин манна үс үлэбин дьон көрүүтүгэр туруордум. Икки үлэм бу кэннибэр тураллар «Сокровище Арктики» диэн диптиэҕим билиҥҥи үйэҕэ дьон гаджета, суотабай төлөпүөнэ суох хатаан олорботун туһунан кэпсиир. Маны тэҥэ сибээс хабары хоту сытар дойдуларга күндүтүн, үөрүүлээҕин көрдөрөр. Онтон диптих иккис чааһыгар хоту олорор дьоҥҥо оҕурсу хайдах курдук сыаналааҕын, киилэтэ сэттэ мөһө холкуобайга дылы тиийэрин, ол курдук хайдахтаах курдук күндү ас буоларын кэпсиир. Вторая картина – это портрет юноши с гитарой. Иккис хартыынам гитаралаах Также эдэр киһи представлена уонна новая үсүһүм работа, саҥа үлэм. совершенно Анаан бу күрэххэ совершенно анаан новом суруйбутум. Бу направлении бэйэм меня. үлэбэр саҥа тыын Я кэриэтэ ее буолар. написала. Мира бэйэтэ кэпсииринэн оҕо сылдьан 12-лээҕэр Үргэл галереяҕа кэлэ сылдьыбыт. Уонна манна бэйэм тус быыстапкабын хайаан да туруоруом диэн баҕа санаатын өйүгэр-сүрэҕэр илдьэ сылдьыбыт. Кини Үргэл галереяҕа айар быыстапкатын балаҕан ыйыгар туруорбута. Бу түгэни бэйэтэ олоҕун биир саамай чаҕылхай түгэнинэн бэлиэтиир. Онтон биһиги айар киһиэхэ салгыытын да ыра санаата туолан иһэригэр уонна үрдүктэн үрдүк үрдэллэри баҕарыаҕын. Аня Васильева, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай.